Gimana itu rumahnya enak banget kayaknya itu. Nah, gimana itu rumahnya enak banget kayaknya itu. Nah, gimana itu rumahnya enak banget kayaknya itu. Ayam bakar. Gimana ini lokasinya? Cara ke Buana Komplek Deplu.